Mwanzo mriangu wa mrongo mihauna mbiri. Mlungu anamuhui rikira jeshi Jacob. Jacob akigwirangira na kitungano ni malaika ya Mlungu. Jacob aroho tunganana na wakiamba. Rini jeshi la Mlungu. Baki haiha hatuhaho mahanaimu. Jacob akuma ujumbe kimbere kwa Esau nduguye. Konyika ya Edomu. Kaiza iti ya Seiri. Akialagiza akiamba. Mwambireni vivi bwana wangu Esau. Mumikio Jacob anaamba vivi. Izakala kwa Labani here mjeni na kuenderera kukala kuko tavivi. Nami nina ng'ombe, nzowe, ng'onzi, mbuzi na humike akiche na akilume. Vivi niza kuhumira ujumbe we bwana wangu ili nipate kukubalika mberezo. Wajumbe makiuya kwa Jacob makimwambira. Fakwenda kwa ndugu Esau na vivi anakudhana. Iya hangwenga natu magana mane. Jacob akingirwa ni woga jomu na kibu zika. Akiagasha watu wareo kalana na mbuzi na ng'onzi na ng'ombe ngamira kaiza makundi mairi. Moyoni mwako wamba Esau kiza ripiga rokundira kwanza rokundira sirero rinda chimbira. Wanya Jacob akivoya kiamba ewe Mlungu wa mkare wangu Ibrahimu na wa baba Isaka uwe bwana wa namba uyakaiza isi ya kwenu na kwa akwenu na minda kuhenda ulokero. Mimi simvira kama rokone romba zikose na kukala mwaminifu kosi uzokala kwa mahumikio. Nirihovuka muho wa Jorodani were na mdata tu ela vinunza henda mabadhi mairi na kuvoyo niokole kula kwa ndugu yangu Esau. Mana ninagwa kukala ndakuzana lage mimi hangwengano wanache na hoho ela uwe wamba kukala ujeri wenye undani henda ni lokere kiza undakihende kishazi changu kale kinji na kisichotalika here mtsanga wa pwani. Bai Jacob akilala haho siku akisagula zawadi akapewe Esau nduguye kula kwake hicho alichokala nacho. Akisagula varika magana mairi ndenge mirongo miri miati ya ng'onzi magana mairi na turume mirongo miri. Akisagula ngamira mirongo mihahu mangwi sawa hangwengana wana wao ng'ombe mirongo miri na nzao 10 na nzowe ache mirongo miri na nzowe alume 10 akiapa humikie kila baadhi hakeye akiambira humikie ntanguliani na kaiza mabadhi ikanimwanya akimlagiza yemuhumikarie kwa mbere kwenye yake amba ukitungana ni ndugu yangu Esau na kwambe we muhumikiwa hani na unendahi na ina mifugo iliyo mberezi ni ya hani baya undamba ni umike wa Jacob ni zawadi ihiri kwayo bwana wangu Esau na ye bwana wangu Jacob mwanya ko nyuma akudzani akilagiza yemuhumike wa hiri na wahahu na wangi na osimaro kalama manago mabada kiamba ndo tungana na Esau munda mwambira visho kiza munda mwamba yemuhumikio Jacob mwenye ako nyuma mana wamba kimoyo moyo ninda mlovusha nazo zawadi nitangulazo na ndamona kai ndoho mona andanihokera kwa visho yo zawadi ikimtangulia ele yemwenye akilalaho kambini usiku huo Jacob akiuka na kiahalache yairi na jakazi yairi na anaye 10 na mwenga akivuka kivuko cha Jaboki akavusha umuho wa Jaboki na akivusha Josari shokala nasha. Bai Jacob akisala hake kona za gamba ikihehana hata kukicha shesha makungwaganani jafu yoza gambari hoona kukala kai ngwadima ikimguta yonyonga Jacob ne ikimuhemula yoza gamba ikiamba niricha nende mana kunacha. Jacob akamba sikuricha ngo muhakauni hase yoza gamba ikiuza ukiamba wendiwe hani. Jacob akizigizi akiamba ndimi Jacob. Yoza gamba ikiamba kunde ifa Jacob kahere ela unde ifa Israeli maana za shinda na Mungu na anadamu na uza shinda. Jacob akiamba navoyona mbire zinaro ela ye nzagamba ikiamba kwani una malo manye zinarangu hahayo nzagamba ikimuhasa Jacob. Bai Jacob akiha hatuha Penueli maana wamba nizamo na Mlungu uso kwa uso kiza sifire. Jacob wambola Penueli zuwariruho kalari zambola na yewere anatetera kwa utua yonyongaye zitegulwa ako kala Jacob wahemulwa nyonga niyo zagamba Israeli kamaria nyama nyonga ni hata warero. Ni hayo tu.